E lā, aloha nō kākou e nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi, nā pua uʻi e nani mau ai nei māla. Ka pua kamaliʻi e ʻōpua aʻe nei, ka pua ʻōpio e mōhala aʻe nei, ka pua makua e mōhāhā aʻe nei a me ka hulu kūpuna e hoʻomalu a e hoʻoulu aʻe nei i nā wehi like ʻole o ka ʻāina. Aloha nō kākou. Aloha, ʻo au ʻo Hauʻoli. ʻO wau nō kēia ʻo Tuti. A ʻo wau ʻo Puakea ua poina. ʻEā lā. Aloha kākou, ʻeā. Aloha nō e nā pua uʻi. Pehea? Maikaʻi. ʻAno pāpā kou maka. ʻEā. Pehea koʻu? ʻAe, ʻano. I waho ʻolua kēia lā? I ka lā, i waho, kēia lā holoʻokoʻa. I hea ʻoe, Hauʻoli? I Lanikuhonua kēia lā holoʻokoʻa. ʻO ʻoe ka muse no kēlā papahana? ʻAʻole, ʻaʻole. Nanea wale. Hoʻokani pila no ka hālau ʻo Ka Hanu Ola. A, ʻo ia. A, ua mālama ʻia kahi mea hoʻoulu kālā kēia lā ma Lanikuhonua. A, ʻo Kuʻikahi. A, ʻo ia. Kēia ka makahiki ʻelua. A, me Kumu Hula Lilia Kauakahi kāna mau haumāna hālau Ka Hanu Ola. A ua maikaʻi, ua holo pono. ʻO ia. Piha kuʻi. ʻO ia. ʻO ia, nui ka poʻe ma laila. ʻAe. Kua manaʻo au ma kahi o 2000 kanaka paha. Hū, piha nō Piha, kēlā piha wahi. nō. Ua maikaʻi. Nui nā kanaka mea hōʻike hana lima, noʻeau, nā mea hoʻokani pila. Ua maikaʻi. Ua hoʻokani ʻo Makaha Sons mā? Mhm. ʻAe. Ua hoʻi mai ʻo Moon, ʻeā? ʻAe. No ka mea i Kaliponia aku nei Lākou ʻo a ia. pau, Moon, uh, Del Beasley, me Mike Kaʻawa. Ah. Uh, me Jerome uh, Koko. Ah. A me Mata. Oh, Kata. ʻAʻole ʻo Kata. Maduli. Mata Kaduli. A kalo mai. ʻAʻole, ʻaʻole ʻo ia i laila. Ah. Akā, ua maikaʻi. Ua pā mai ka lā, ua mālie wale. Yeah, a maikaʻi ka makani. Mhm. No ka mea, he ʻāina wela kēlā ʻāina, ʻaʻole pā ka makani. Oh, ua pāheahe. Ah. Mhm. A ʻoe, i hea ʻoe kēia lā? I loko o ka hale ma Orvis, ma ke kulanui, ua hele wau kēlā papahana a Aunty Catherine Mauna Kea. Oh, ma ke kulanui kā? ʻAe, ʻaʻole ma Nānākuli. ʻO wau kekahi i kuhi hewa ma mua. I ka loaʻa ʻana mai o nā likiki, ua kūʻai wau ka likiki, ua kūʻai ʻo Pila. A manaʻo au, okay, i Nānākuli ana au. Laila, i nānā ka hana i nā likiki, aia ma Orvis, Oh, ma ke kulanui. No laila, ua hoʻolaha wau ma ke kulanui kēia lā. Minamina ʻaʻohe o kaʻu poʻe haumāna i hele mai. ʻAe. No ka mea, ʻo kēia ʻano papahana, he papahana ʻohana. Oh. Ma lalo o Aunty Catherine. Yeah. Mamake wau e aloha aku iā Aunty Catherine me ka poʻe kūpuna o Nānākuli i hiki mai. Kapa ʻia kēia ʻo Haʻaheo o Nānākuli, hoʻohanohano i nā paionia. A ua hoʻohanohano lākou i nā ʻohana mua loa o kēlā ʻāina hoʻopulapula. Me ka haʻi moʻolelo wale nō ka nui o nā kūpuna nāna i hoʻokumu kēlā ʻāina hoʻopulapula ua hala. A koe nā moʻopuna, koe nā keiki, a na lākou i haʻi moʻolelo mai. Ua hoihoi a hoʻokani pila, a laila haʻi moʻolelo mai kahi ʻohana ʻelua paha. Hoʻokani hou kekahi a ua hīmeni mai kēlā hui sivila ʻo Prince Kuhio, Bruce Keppler mā. Momi Cazimero, ua hula mai ʻo Momi. Oh, yeah. A hano, hoʻohanohano iā Kuhio Kalanianaʻole. Oh, He nani. Kūpono. Aia kahi mele i haku ʻia e ʻAnakē Catherine Mauna Kea. Nā Kuhio mai. Oh, ma kēlā inoa, haʻaheo o Nānākuli. Oh, ʻeā, ʻae. Ua hīmeni ʻia. ʻAe. Kahi hīmeni āna i haku ai, nui kāna mau mele i haku ai. A, akā ʻo kekahi, ʻo Nā Kuhio mai. A ua hīmeni ʻia. He nani. Oh, mahalo. ʻEhā hola kēia ʻaha mele? ʻAe. He ʻehā hola, a laila ua hānai ʻia ke anaina holoʻokoʻa. ʻO ia. O Nānākuli. Aloha wale, ʻeā. Ua lawe mai ka ʻohana o Aunty Catherine mā i meaʻai na nā Honolulu, lawa paha ʻo Honolulu i kēia. ʻAe, a ua hoʻokipa maikaʻi ʻia ma hope mai. Akā, ʻaʻole wau pāpaʻa, aia au i loko o ka lā holoʻokoʻa. ʻEā. I hea ʻoe, e Tuti? ʻAe. Ua hoʻi wau i uka i ke awāwa ʻo Hālawa. Ua, ʻo kēia ka lā ʻehā. Piha makahiki. Piha makahiki. Ka ʻohana o Hālawa. Hoʻokahi makahiki kēia i ka hoʻi ʻana kekahi o nā kūpuna i laila noho. Ua mālama ʻia kahi kaʻina, ʻeā? ʻAe, ʻae. A laila, ua pāʻina i loko. ʻAe, pehea ko ʻoukou nui? Ua nui ka poʻe i hiki mai Nui kēia? kūpono, ma kahi o 200 paha kānaka. Oh, e, ʻae. Kūpono. ʻAe. ʻAe. E, he mau maka hou wale nō. ʻO ia. Wau, he mea kahiko hele mau a wau i kēlā awāwa. ʻAkahi nō, ua lōʻihi kēia, ʻakahi nō hele hou. Akā, i koʻu nānā ʻana i nā kānaka i i hele mai kēia lā ʻokoʻa, he mau kānaka hou, ua, ua lohe ʻia ka moʻolelo, no laila, he mau kānaka ʻē aʻe ka poʻe i, i hiki mai kēia lā. Maikaʻi. Ua kuʻi ka lono kēia pule, ua hoʻolaha ʻia. ʻAe. ʻAe. Nehinei ua lohe wau ma ka lēkiō. Mea mai ʻo um, Keomiki, kahi mea i lawe mai ai, kahi hoʻokupu paha. Lāʻī kalo. ʻAe, ʻae. A ua lawe mai ʻia? Ua lawe ʻia mai nā hoʻokupu like ʻole. Oh, mahalo. Ua, um, he aha kēlā, ua oli nō hoʻi i ka puka pā a i ka kaʻi ʻana i loko, ua oli nā oli um, ʻo Hō Mai a me kēlā oli a ʻAnakē Pua i haku ai. Um, auē, kala mai ʻAnakē poina i kēia. A me kekahi oli ʻē aʻe ʻo He, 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 he mū. He mū, ʻae, he mū. Yeah. ʻO kahi oli mea hoʻomaʻemaʻe. ʻAe, ʻae. Yeah, lohe mau ʻia kēia mau lā. ʻAe. Kahi mau haumāna ma Kailua ua aʻo ʻia. E. E Bumpy Kanahele mā. Oh, ʻae. Yeah. I laila ʻo ia kēia lā. ʻAe, i laila mai. Yeah, ʻo ia paha. I laila mai ʻo ia. Ua aʻo ʻia kēlā oli i nā haumāna o Kailua. Kaʻu poʻe haumāna. He mū ʻo ia. ʻAe. Yeah. A me ʻoe, um, nā ʻaumākua. Mm. ʻO ia ka oli ʻē aʻe. Yeah. ʻAe. A laila, um, ua hoʻokupu ma ka hale o Papa, a pau ka haʻawina ma laila, hele i ka luakini, ua hoʻokupu ma laila, hana i ka oli ma laila, a laila, ua hoʻokuʻu ʻia nā kānaka, hele aku a mākaʻikaʻi. Ua maloʻo ka, um, ʻauwai kēia manawa. Ua hoʻokū hou ʻia ka wai, hoʻopaʻa hou ʻia ka wai, a ʻaʻole holo hou ka wai. Akā ke. E nā kānaka, kānaka hana. Ka poʻe hana, e, e, no ka mea kūkulu nei nō hoʻi lākou kēlā alanui, e, ala loa. Akā maikaʻi kēlā, maikaʻi ka hale o Papa kēia mau lā, ua hoʻomaʻemaʻe ʻia, hiki ke ʻike noho ʻia e ke kanaka. ʻO ia. Aia kekahi hālau nui i kūkulu ʻia Ma ke ʻano o ka wā kahiko e loaʻa nā, nā, um, he aha, pou, kumulāʻau, a loaʻa ke kahua, he pōhaku, ʻiliʻili pōhaku wale nō me ka pōhaku. Na ka poʻe kākoʻo i hoʻonohonoho hou a hoʻoponopono. ʻO ia ka. A maʻemaʻe kēlā wahi kēia manawa, ʻaʻole like me ka ma ka mua, eh, kēlā makahiki aku nei. Aia nā wāhine i kokoke i ka papa, kēia manawa aia lākou i lalo aʻe, lalo iki mai ka papa mai. Ua maikaʻi, ua nanea. E aha ana ke kūlana o kēlā mau wahi, kēlā mau kahua? Ua, wahi a, wahi a kuʻu lohe, ua he aha kēlā, ua kaʻawale ka, um, kēlā hui coalition, eh, o, ho, o Hālawa mai kēlā hui o nā wāhine o ka papa, eh, hale o Papa. ʻAʻole like kēlā mau hui ʻelua, no ka mea, ʻokoʻa ko lākou makemake, no laila, ʻae, ʻo ka coalition, mamake lākou e hoʻokū i kēlā hana holoʻokoʻa, ke kūkulu ʻana i ke alaloa. ʻO ka wahine o ka hale o Papa, mamake lākou e mālama i ka hale o Papa wale nō. ʻAe lākou i kēlā alahele, alaloa. Koe ko lākou he aha kēlā, koe ko lākou luku ʻana i ka heiau o ka hale o Papa. Mea ʻole ka luakini iā lākou. ʻO ia. Inā luku ʻia ka luakini, ʻaʻole, ʻaʻole pilikia loa iā lākou. Ko lākou makemake wale nō e mālama ʻia ka heiau o ka hale o Papa. ʻO ke kumu ʻokoʻa nā hui ʻelua. And i kēia, i kēia lā, ua ʻike wau i ka ʻokoʻa. Ua lohe wale wau i kēlā. Akā i kēlā, kēia lā ua ʻike wau. No ka mea, i ka, ko mākou kaʻi ʻana i loko, ua hele pū mākou a pau. Akā i ka hopena o ia kaʻi ʻana, aia ka coalition i uka aʻe, i uka loa. Ma kahi o ka luakini. A i uka aʻe o ka luakini. Kūkulu lākou kā lākou hale peʻa ma laila me nā mea ʻai māmā, me nā mea inu no, no ka poʻe i hiki mai. A ʻo ka poʻe ma ka hale o Papa, ua ʻokoʻa nō hoʻi kā lākou wahi a me kipa ʻoe ma laila hiki nō, ua hoʻomākaukau lākou i ka meaʻai a pēlā aku. ʻAno kaʻawale ka manaʻo me ka pahuhopu, ʻaʻole naʻe hoʻopilikia kekahi i kekahi, ʻaʻole ʻokoʻa ke aloha i kēlā wahi, ʻokoʻa ka pahuhopu. ʻAe. A, ʻo ia. ʻAe. And aia paha kekahi e kākoʻo ana i nā ʻaoʻao ʻelua, ʻeā? ʻAe, ʻae. ʻO ia ana. Ka mau nō. Mahalo wau iā Aunty Ella, ua ahonui ʻo ia no hoʻokahi makahiki kēia. Yeah, ua ʻike ʻoe ma ka nūpepa? ʻAe, ka Pōʻalima nei kākau ʻia kekahi moʻolelo pili ana iā ia. ʻAe. Mau nō, e ola ana kēlā, kēlā awāwa. ʻAʻohe oʻu, he aha kēlā, kānālua. Ola mau ana. ʻAʻole hiki ke wāwahi i ka maikaʻi. ʻAʻole hiki ke luku ʻia. ʻAʻole loa. Pehea, he mau mea e hiki koke mai ana? Oh, hoʻokahi mea, ʻo ia ka hoʻomoana. ʻAe. ʻAʻole kēia hopena pule aʻe. ʻAʻole ia hopena pule aʻe, akā ia hopena pule aʻe. Aia ana nō ka hoʻomoana ma Mokulēʻia. Akā, ʻo kēia Pōʻakolu ka palena e nā kumu. Oh, E uku. E uku a hoʻokomo i nā inoa haumāna. A ua nuku mai kahi poʻe haumāna aʻu me ka ʻōlelo, 50 kālā no ʻekolu lā, hiki iaʻu ke hele i Waimānalo moe wale ma ke one. ʻAe. Akā, ma Mokulēʻia, he, he uku kāu no ka hale, no ka ʻai, no ke kaʻa ʻōhua, a no nā pono o ia hoʻomoana. Manaʻo au, ʻaʻole ia he nui ʻino. A e hoʻoikaika i nā haumāna, ʻimi i kēlā mau kenikeni a lawe mai. Pōʻakolu ka palena. E maikaʻi ana, manaʻo au. Kēlā kēia makahiki, holo pono, holo mua kekahi poʻe haumāna ma muli o kēlā ʻano papahana hoʻomoana. A i laila ana wau, e hele ana ʻoe, ʻeā? A ke kaukaʻi nei mākou iā ʻoe kēlā ʻano alakaʻi. I laila ana ʻoe? ʻAʻole. ʻO ia. ʻAʻole. Haʻo nui ana. Kala mai. Maopopo iaʻu. Aia nō ia ka hopena pule ma hope pono o kēlā hoʻokūkū hula ma Hilo. ʻAe, no laila hoʻi mai. ʻO ka hopena pule kēlā o ka hula piko kekahi. ma Molokaʻi. ʻAʻole paha, manaʻo au ia pule aʻe. Oh. Nui nā hana. Oh. ʻAe. Kēia mahina. Aloha nō ʻo Hawaiʻi. ʻAe, ʻaʻohe hopena pule kaʻawale. ʻEā, ʻike nō kākou i ka hoʻāʻo ʻana e koho i lā maikaʻi no ka papahana. Kēlā kēia makahiki pilikia hoʻi. Kēlā mahina aku nei, Pepeluali. Paʻa i ka hana no ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, manaʻo wau, oh, ma hope o kēlā pau e hiki ke hoʻomaha iki, ʻaʻole loa mau nō. No laila, he ʻano o ka nohona. ʻO ia nō ka maunu e holo mau ai ka iʻa. ʻO ia wale ia e ʻume mau ana iā ʻoe me ka manaʻo, oh, e loaʻa ana ka maha. Ma laila paha e loaʻa ai ka maha. ʻAʻole paha. ʻAʻole pilikia. Ma ka mea hiki. Eia lā kahi a kiʻi wau. Kamaʻilio ʻoe. Ua kamaʻilio māua ʻo Puakea ma mua o ka papahana pili ana i ka lā mua o Mei. ʻAe. I ka Palakiko paha ana ʻoe aia kahi papahana i laila ua kono ʻo ia iā mākou ʻo Kolonahe e lele pū me ia paha kōkua kahi papahana i laila. He aha, he hana ʻoe ma kēlā hopena pule? ʻAʻole wau ʻike. Ua nīnau mai kekahi hoa iaʻu, oh, hoihoi paha wau e hele i kēlā ʻaha mele o nā Palala Casimero. Mea aku ʻo ia, oh, ʻaʻole wau hele loa, ʻaʻole loa kēia hele i kēlā ʻaha mele. Yeah. ʻO ia. ʻO ia te momi. Oh, pehea kēlā leo? Maopopo ia. Ua ʻā. Aloha, Aunty Momi. Hui. Aloha. Aloha nō, pehea? Pehea ʻoukou? Oh, maikaʻi kēia. Pehea ʻolua? Maikaʻi nō. Pehea ʻoe? Maikaʻi. Maikaʻi. ʻOki ʻia kou leo. ʻO wai kēia, Puakea? ʻO kēia ʻo Puakea. ʻO kēlā. Lohe aku nei wau iā ʻoukou ʻo Tūtī a Hauʻoli. Aloha mai, Aunty. Lōʻihi nō kēia hui ʻana. ʻO ia nō. He maikaʻi. I hea ʻoe kēia mau pule iho nei? Ua ʻimi wau iā ʻoe. ʻO ia. ʻAe, ua manaʻo wau ma kēlā ʻaha mele paha ʻoe. Kēlā ʻaha mele. ʻAʻole, hele aku nei wau i Kaleponi. A, ʻo ia. He aha kāu mea e noho ai i kauhale ka luahine, a pau ka noho ʻana, hele kēia manawa. A, ʻo ia. ʻO ia ka pono. ʻAe. Pehea ʻo Kaleponi? Maikaʻi. ʻO ia, pehea ka lōʻihi o kou noho ʻana ma laila? A, ʻekolu pule. ʻAe, me ka ʻohana? ʻAʻole, ʻo au nō. ʻO ia, kiʻi hele wale nō? Yeah. A, kēia ʻeu. Ka ʻeu holo. He aha kāu mea noho ai, e? ʻO ia lā, he aha lā kāu mea noho ai? Mua loa ka noho kauhale hele. A ʻo wai kou hoa hele ma ia huakaʻi? Ua wale nō. ʻO ia nō. Keikamahine, aloha wau kēia wahine ikaika, holo i ʻō i ʻaneʻi. He aha He aha kāu i ʻike ai, Aunty? Kēlā wahi, kēlā wahi a kīloi kenikeni. ʻO, ʻo, ʻeā. Maopopo iaʻu, kēlā wahi o ka, ka, ke kanaka pōwā lima hoʻokahi. E, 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 e. A, ʻo ia. A, ʻo ia. A. ʻUhaʻuha kālā ka hana o laila. A, ʻo ia, he aha ka mea noho ai i kauhale? A, ʻo ia, ua hoʻi mai ʻoe mai kou ʻeke piha i ke kenikeni. A, hapa. Kīloi hapa, hoʻi mai nō a hele hou ana nō. Oh, ʻae, pono e mālama wahi kenikeni koa o ka hele hou ʻana. Ke kona ʻia mai, hele. E, maikaʻi wale, maikaʻi nō. So ke hoʻolohe nei ʻoe i kēia ahiahi? ʻAe. Maikaʻi, mahalo. ʻO wai ko ʻoukou hoahānau walaʻau kēia pō? ʻO ka, ka hoa kipa kēia ahiahi, kahi kumu mai ke kulanui ʻo Laiana Wong. Leiana Wong. Laiana Wong. ʻO ia. ʻAe, he kāne, ʻaʻole paha ʻoe launa, he, ʻAʻole. he kāne ʻano ʻōpio. ʻO ia. No laila, ʻae, he, he haumāna paha ʻo ia i kou kipa ʻana ma laila. I kēia manawa, ua ulu a lilo i kumu. ʻO ia. ʻAe. No, ua kono mākou iā ia hele mai a walaʻau mai. Oh, a i hea ʻo ia mea nei? Ke peʻe nei. Ke kulanui. ʻAe, ma ke kulanui, ma Mānoa. Oh, ʻo, ʻo, ʻo ia. He haumāna ʻo ia a he kumu ʻo ia. ʻAe. Na, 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 eia au e haʻi nei i kāna moʻolelo a nāna hoʻi e hele mai e hoʻopihapiha mai. Oh, well, nenea ka pepeiao i ka hoʻolohe. Mahalo hoʻi. E nenea ʻoe kēia hola. ʻAe. A ʻike hou mākou iā ʻoe i ka wā kūpono, ʻike koke paha o kēia. Aloha iā Hauʻoli a Tuti. Aloha, Aunty. Aloha iā ʻoukou. ʻAe, mahalo, Aunty. Ok. Aloha. Aloha. Ua mahalo iā Aunty Momi Wong, ua hoʻolaha ʻia ka hoʻokipa o kēia ahiahi, pono e huki mai a nāna e hoʻopihapiha i nā hakahaka aʻu i waiho ai. Aloha nō e ke hoa. E aloha. Pehea kēia pono e hoʻo. He hoa, ʻae, ke ʻapo nei au. He hoa lōʻihi kēia. No laila. ʻAe, pilikia. A hiki paha ke hoʻolauna mai me kou inoa a kou wahi e noho nei i kēlā ʻano i kamaʻāina ka poʻe hoʻolohe iā ʻoe. ʻAe, a ʻo au nō ʻo Laiana Wong, a hānau ʻia wau ma Honolulu nei. A hānai ʻia a nui a kēia manawa, noho nei wau me ka ʻohana ma Kalihi, a noho, noho pū me nā mākua hōnau ai. Mahalo nui iā lāua. A, Aia paha lāua e hoʻolohe nei. A aia paha, a aloha. Aia lāua i Lanikūhonua kēia lā, ua ʻike wau. E. Pehea kēlā? Ua, ua kamaʻāina paha ka poʻe hoʻolohe, ʻeā, he keiki Honolulu kēia, ʻeā. A ua puka ʻoe ma ke kula ma Honolulu nei? A, ma ke kula kiʻekiʻe, ʻae. A, ʻo koʻu kula kiʻekiʻe, ʻo ʻIolani kēlā. A, ma hope ka puka ʻana, a hele akula i, i loko, a, a ma Colorado i hele ai i ke kula nui, a ma laila wau i puka ai A ma loko o ka ka BS kēlā, a he BS nō paha, no ka mea, ʻaʻole wau hoʻohana. Auē. Kekele he pepa halihali wale nō. A, pepa wale nō kēlā. A, ʻo ia, ʻaʻole pepa hāleu, pepa halihali. ʻAe. ʻEā, a he aha kēlā ʻano keakele? Wilikī o mea kanu? Kēlā keakele, ʻo ia ke kā loaʻa, ʻo ia hoʻi ka business a. ʻO ia. But ʻaʻole wau i hoʻohana. Koʻu hoʻi ʻana mai, komo wau ma ka ma ka ʻoihana ʻoki kumu lāʻau. Me kau pepa, kau palapala, kau i ka pākeke. ʻAe. ʻO wau paha ka ke akamai loa ma nā ʻoki lāʻau. But, uh, maikaʻi kēlā, ʻo ia, uh, ʻo ia koʻu mea hoihoi ai a i ia mau lā, ka hana me ka lima. A, ʻo ia. Uh, ma hope mai, a hana wau ma ka, ma ke ʻano he, uh, he aha kēlā, wāwahi hale. A, A ma ke kūkulu hou ʻana i ka hale, e wāwahi mua ʻia nā mea makemake ʻole ʻia. A, ʻo ia. A ma hope, pau kēia mau mea, a hele mai nā kamanā, a nā palama, a nā, nā mea ʻē aʻe, a na lākou kūkulu. A, ʻo ia. E, ʻehia makahiki kāu hana ʻana kēia ʻoihana? Oh, mau makahiki. Ma kahi o ka ʻumi paha ʻoi. A i loko o ka wā ʻano wā wī a, a he hana, a hana wau ma ka pena hale, a ma ka ʻoki lāʻau, ma ka kūkulu pā pōhaku, a hana me ka poʻe Tonga. A ʻo ia? ʻAe, nā ʻano like ʻole. A, nā ʻano like ʻole. A ʻo ia? A, ʻo ia ka hana a ka limahana, ʻimi i ka loaʻa, ʻeā. A i ia manawa, ua male ʻoe iā Kumu Lilinoe? A i ia manawa, see, ʻakahi nō a piha ʻeiwa makahiki o ka male ʻana. ʻAe. A kēlā pule aku nei, Oh, ua, ua hele māua hoʻomanaʻo ma o ka ʻaina ahiahi. Oh, he maikaʻi kēia kāne mālama pono i ka wahine. Yeah. E, mahalo Mahalo i kaʻu wahine. A, ʻo ia, he wahine ikaika. A, he kumu kāu wahine, ʻeā, kēia manawa? ʻAe, kaʻu wahine, a, aia nō ke noho nei ma ke ʻano he kumu ma ka Pūnana Leo, a Pūnana Leo o Honolulu. A, ka wā i mea i piha ai, ua ʻaʻole i piha, ʻaneʻane piha iā Laiana, a, ʻekolu makahiki. A, manaʻo ana, manaʻo ana māua ʻo ka wahine, A pehea lā, he aha kona kula e hele mai, e hele ai ma hope, a? No ka mea, e piha ana ʻekolu a pono paha komo aku ma ke kula. A no laila, i ia manawa, kipa ana i ka hale o koʻu māmā. A heluhelu ana wau i kēia kolamu ma ka, ma kēlā makanina Honolulu. Oh, He kolamu a kākau ʻia na John Heckathorn paha. Hoʻomaopopo ʻoe? ʻAʻole wau hoʻomanaʻo, ʻeā. Ma kēlā puke heluhelu, ʻeā, o Honolulu. ʻAe, ʻae, ʻo ia, ʻo ia nō. O, ʻōlelo ʻoe ka ʻōlelo makanina. ʻAe, makanina. Hoihoi, hoihoi. Makanina. Pehea lā, makazina paha. ʻAe. Ka inoa o kēlā moʻolelo, hiki anei ka ʻōlelo Hawaiʻi ke ola? ʻAe, ʻo ia, ʻo ia nō. Ua ʻike nō. ʻO ia nō. A i ia manawa, ʻaʻohe o, ʻaʻohe oʻu ʻike iki i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Koe wale nō kekahi mau mea i ʻano maʻa i nā lehulehu a, pau a hale a kekahi mau ʻōlelo kūpono ʻole paha ka hoʻopuka aku kēia manawa. Kēlā ʻano ʻōlelo hauwalaʻau, ʻeā. ʻAno pelapela paha, ua paʻa kēlā mau ʻōlelo iaʻu. Iā lākou kekahi poʻe hoʻolohe, mai hoʻomanaʻo iā lākou. ʻOe, ʻaʻole paʻa iaʻu. Pehea ʻoukou, mamake ʻoukou e lohe i kekahi. A ua hoʻoholo ʻolua e Well, i ia manawa, i ia manawa, ʻaʻohe maopopo a, no laila, ua ʻano komo mai kekahi ʻiʻini i loko oʻu i ia manawa, a haʻi akula i ka wahine, E, pehea, e, e hele ʻoe, ua, e kelepona aku ʻoe iā lākou, nīele aku, pehea lā ka hana? A pehea lā e hoʻokomo ai iā Laiana, a kekahi mau mea, a ma hope, a Kona komo ʻana aku ma laila, a ua, ua ʻike wau, ē, he koina ko kēlā kula. Auē. Pono e hele nā mākua kekahi. A no laila. ʻAʻole lawa ke aʻo ʻana a nā kamaliʻi. ʻAe, ʻaʻole hiki ke hoʻouna wale aku a i kēlā keiki a. ʻIke a, ʻike a. Kākou ʻekolu, ʻakaʻaka ʻo Tuti ma ka ʻaoʻao. Minoʻaka nui kēia. A no laila, i ia manawa, ʻo Lale Kimura, Kauanoe Kimura, ʻo ia ke kumu o ka papa makua. So, komo akula māua ma ka papa ʻakahi akahi, a ua ʻike wau i kekahi poʻe e like me Keoni mea, Fairbanks. Fairbanks. Kala mai ʻo poina ihola kona inoa. Keoni Fairbanks. A, he hoa ʻo ia no ka ma ke kula kiʻekiʻe. ʻAe. Hoa ʻo ia noʻu, but ma lalo mai ʻo ia. Oh, ʻElua makahiki. Ma hape ou. ʻAe, ma hape. Ah. A, e, ʻōlelo Hawaiʻi kēia kanaka. A no mea, kāhāhā ihola. A, ma hape, ʻike wau i ke, kekahi kanaka ʻo Vinny Terada. A, ʻo ia, i laila A, nō? kekahi kanaka puka ma ʻIolani. Ka ma ʻIolani, ʻaʻole ʻoukou i ʻōlelo iki, ʻAʻohe. ʻeā? Ma hape mai, komo lāua i nā papa, a ua hele lōʻihi i nā papa, ʻehā makahiki pākahi. E. ʻO kēia paha ka hola e hoʻokani ai i ka hapalua hola kala mai hiki ke ke kakali iki a mahalo iā Grace Pacific Corporation na lākou i kākoʻo i ka papahana nei. Eia lā. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 22 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapalua hola ʻehitu, 7:30 PM. Eia lā, ua hoʻi mai. A, no laila, ʻakahi nō a hoʻomaka kāu papa, ʻike ʻoe kēia poʻe hoa i aʻo ʻē, aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma. Well, ʻaʻale lāua he, he haumāna i ia manawa, no ka mea, ʻoiai ua ʻano paʻa ka, ua ʻano wali ka ʻōlelo iā lāua, ʻaʻale lāua koi ʻia e komo ma ka papa, ʻo ka, nā mākua a mea ʻakahi akahi wale nō. ʻAe. A no laila, ʻo Lale ke kumu. A ma hape mai, a ua lohe ʻo Lilinoe, e, ke mālama ʻia nei kekahi kula ahiahi ma, ma luna o Kamehameha. A ʻo ʻEkela ke kumu ia manawa. A no laila, ua hele ʻo ia, komo ma ka papa, a ma hape mai, hele, ʻaʻale wau i hele. Ka lā mua, ʻaʻale wau i hele. A no laila, hoʻi mai. Hele ʻo Lilinoe. ʻAe, ʻo Lilinoe wale nō ka i hele. A hoʻi mai ʻo ia i ka, i ka hale, haʻi maila, E, Laiana, pono ʻoe e hele, no ka mea, maikaʻi kēia papa. A no laila. ʻAʻole paha ʻoe kamaʻāina iā ʻEkela Kaniʻaupi o ia manawa. Oh. ʻAʻole kamaʻāina ia manawa. A no laila, a nīnau akula wau i ka wahine, Pehea, ʻo nā pō, nā Pōʻahi hea kēlā? A ʻōlelo ana ʻo ia, Oh, Pōʻakahi a me ka Pōʻakolu. A manaʻo ana, auē, a ʻo ia ka pō ka mea, pō peku ma ke kīwī. Oh, ʻaʻole hiki ke hele. ʻAʻole paha e hiki. Koi mau ʻo ia, e, he mea maikaʻi, he mea maikaʻi, a hele akula wau, nānā, ke ʻano o ke aʻo ʻana, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Lele ka houpo, ʻeā. Oh, kēlā houpo, oh. Kaiapuni. Manaʻo ana wau, manaʻo ana wau, paʻa i loko ka, ka puʻu. A, but koʻu hele ʻana, ua ʻano, ʻano pilikia nā lā mua, but ma hape mai ua hele a hoihoi loa. ʻAe. A nui koʻu ʻiʻini e hoʻomau aku. So, hoʻomau akula nō a ma hape a ʻelua kau, ʻelua paha kau o ka, o ke aʻo ʻana ma lalo o ʻEkela, a hoʻi akula ʻo ia i Kāna Lui. ʻAe, he hana kāna. A no laila, ʻano, ʻano minamina a māua ʻo ka wahine, noʻonoʻo ana, e, ma hea ana māua e aʻo ai? A i ia manawa, ua manaʻo māua e hele i ke kula, kula kiʻekiʻe ma Kaimukī. Oh, kēlā papa ahiahi. Papa ahiahi. A ʻo Lokomaikaʻi Snakenberg kaʻu kumu i ia manawa. A kumu maikaʻi ʻo ia, a ʻo ʻEkela pū kekahi kumu maikaʻi. ʻAe. A lokomaikaʻi, a ʻano me he ʻekolu paha kau o ke aʻo ʻana ma laila, a ma hape aku, a ua, ua ʻike wau a ʻano mālie ke ʻano o ka holomua. ʻAe. So, Ua hele mau, hoʻomanaʻo wau, ua hele mau ʻoe i kēlā hui kamaʻilio ma Mānoa. Oh, ʻo ʻolua ʻo Lilinoe. Hele mai, hālāwai me Larry, me ʻAnakala, kēlā. Kahi manawa ua hele au a hālāwai me ʻoukou. Pēlā au i launa mua ai me ʻolua kāu wahine. Oh, mahalo nui iā Lale ke komo ʻana mai. Kēlā manawa mua loa ma kēlā mau hui kamaʻilio ma. Well, he haumāna ʻoe a i ia manawa. I ia manawa ma lalo ona. E. Well, ua manaʻo wau he, he, a ua lohe wau he, a mea, he papahana kēlā no nā. Ka poʻe kuleana wale nō i ia manawa, ʻo ka poʻe haumāna ma ke kula nui. But ua kono mai ʻo Lale iā māua i ka hele ʻana i laila, a nui koʻu mahalo iā ia no ka mea, i ia manawa, koʻu mau lā inu kēlā. Hoʻomanaʻo au, ʻaʻole i nui nā haumāna i i hui ai i kēlā manawa, i kēlā hui kamaʻilio ma ka māla o Mānoa. Kākaʻikahi wale nō. Hoʻomanaʻo au kahi ahiahi, ʻo au wale nō ka haumāna me lāua nei, lāua lā, ʻo ia me kāna wahine, a me, a ua kono ʻia ʻo Rhoda Ann Kihikihi me kāna kāne. A kēlā manawa, ua komo, Kaona, Kaona, pololei. Ua komo mua lāua i, i kahi papa ma lalo o ʻEkela. A ua kono ʻia e Lale e kipa mai kēlā māla a hui kamaʻilio ai me mākou. A ua kaiapuni wale, ua hui kauwale lāua, akā, ua, ua maikaʻi. Ua nenea. Yeah, ua nenea. A me ʻAnakala Venuse. Oh. ʻO ia ka waiwai ma laila, ʻo ʻAnakala. Yeah. Kona wehewehe Kona mau ʻana mai, moʻolelo. kona, ʻae. Moʻolelo. ʻAe. Ha, i wale mai. A laila, nuku mai ʻo ʻAnakala, a ʻo Lale iā ia. ʻAe, he ʻanakala lāua, eh? ʻAe. I kēlā hoʻopaʻapaʻa mau lāua. ʻAe. ʻO ia, i laila ka leʻaleʻa, kēlā hoʻopaʻapaʻa ʻana. Yeah. So, inā hea ʻoe i komo i nā papa ma ke kula nui? Well, i ia manawa, ma kahi o ka ʻekolu kau ma lalo o Lokomaikaʻi, a ua piha ʻelua makahiki o ke aʻo ʻana, a i ia manawa ua manaʻo wau, e, e aho paha e hoʻi aku i ke kula nui e, e aʻo hou ai, no ka mea, ʻaʻole lawa kēia manawa. A ma hape, a ia kauwela, ua, ua hai mai ʻo Lale iaʻu e hana ma lalo ona i ka, ʻo kaʻu hana, he, he huli ma nā palapala kahiko a nā nūpepa kahiko. A nui koʻu heluhelu ʻana i kēlā poʻe kolamu. A ʻano maikaʻi kēlā, a he mea pōmaikaʻi kēlā, no ka mea, ua ʻike wau i nā analula, nā mea, nā huaʻōlelo, ka mea, ka mea, ka mea. And ma hape, koʻu komo ʻana ma ka papa noʻeau, ʻo ia kaʻu kumu makahiki ʻekolu. A ʻano, ʻano ʻike lihi wau i, i kēia mau mea, but ʻaʻole maopopo iaʻu he analula. ʻIke wale nō, a he mea. ʻAe, pono paha e wehewehe i ke anaina he, ka poʻe hoʻolohe, he aha ka ua mea e ʻōlelo nei, a, kēia analula. Oh, he analula, a ʻo ia kekahi ʻōlelo maʻamau a a ʻike ʻia ka wā a pau e ʻōlelo ai kekahi mea, he loaʻa nō kekahi lula. A ma, me ia nō ʻoe e ʻōlelo ai. A inā a ʻokoʻa, hele a ʻano ʻokoʻa ka pepeiao o ko hoa walaʻau. Ua maʻa kākou ma ke kulanui i kēia ʻano ʻōlelo hou a hoʻolohe kekahi poʻe kūpuna. Nīnau lākou iaʻu ma ʻauaneʻi a he aha kā ua mea āu i ʻōlelo ai, he aha kā? Oh, kahi manawa, maikaʻi ka wehewehe ʻana. Ua hele a maʻa ma muli o ka heluhelu ʻana. He nīnau kaʻu i kau heluhelu ʻana, kēlā ʻano o ka nūpepa kahiko, nā kolamu, Heluhelu ʻoe ma ka leo, ma ka maka wale nō? Well, ʻoiai ua ʻano pilikia koʻu maka kēia manawa, ʻaʻole hiki iaʻu ke heluhelu me ka ʻāwīwī, a, a ua, ua loaʻa wau i kēia pilikia, a, a ʻo ke ʻano o kēia pilikia, he mea i, e, me ia nō wau i hānau, a, hānau ʻia ai, a, ua ulu a nui me, me ia mea i loko oʻu. A ʻo kēia mea he, a, He hihia kēlā o nā aʻa koko i loko o ka lolo. A ma hope ua pilikia, a ua pono ʻoki ʻia, a i ia manawa ʻoki ʻia, well, ma mua o ka ʻoki ʻia ʻana, ua loaʻa i ka, i ka stroke, a, ʻaʻole maopopo. ʻAʻole paha he, he huki paha? Ma ka huki lani, ʻo ia paha ka, ka ʻōlelo a Kalaniʻōpuʻu mā i ka manawa i pilikia ai, yeah. Aia wau ma Hilo a i ia manawa, A ʻaʻole wau i ʻike, no ka mea, ua nui koʻu kāhiʻohiʻo. ʻAʻole wau i ʻike i ka pilikia ma muli o ka pia paha, pehea lā kēia mea. A, a no laila, koʻu hoʻi ʻana mai, hele i ke kauka, a hoʻāʻo ʻia wau a nānā ʻia ka, a. ka lolo a ma o ka mīkini a ʻike ʻia kēia mea koko a ma laila a ua ʻike ke kauka a pilikia kēia pono ʻoki ʻia. A ma hope o ka, well, i ia manawa i loaʻa ai ka huki, a ua, ua pau kekahi māhele o ka lolo nāna e hōʻike mai iaʻu i kaʻu mea e, e nānā nei. A no laila. Oh, ʻeā, pili ka maka. ʻAe, pili ka maka. No ka mea, ʻo kou maka, ʻo ka maka, ʻo ia mau nō ka maka. But, na ka lolo e hōʻike iā ʻoe i ka mea a kou maka e nānā nei. ʻAe, a hoʻonohonoho kēlā ʻike, ʻeā. A no laila, ʻo kēia mea i loko o ka lolo, ua pilikia, a pau, ua pohō, ua pōʻino. Auē. A no laila, ma ka heluhelu ʻana, ʻano mālie loa, so ʻaʻole hiki iaʻu ke heluhelu a me ka me ke ʻano wikiwiki ia, a no laila, heluhelu wau me he mea lā e leo ana wau i kēlā mau mea. ʻO kaʻu kumu e nīnau ai iā ʻoe, ʻōlelo mau wau i nā haumāna inā mamake ʻoe hoʻoikaika i ka hoʻomaopopo ʻana, e heluhelu, heluhelu i nā moʻolelo i kākau ʻia e ka poʻe Hawaiʻi i ke au i hala. Akā, ʻoi aʻe ka ikaika inā heluhelu ʻoe me ka maka a me ka leo kekahi. Ua manaʻo wau ʻo ia paha kāu e hana ai, he mea paʻa kēlā ʻano ʻike i loko. Well, inā ʻaʻole ʻoe ʻike i ka leo kūpono e hoʻopuka aku ai, a ʻano pilikia ʻoe no ka mea, heluhelu ana ʻoe a hele a maʻa i ka leo ʻano hemahema. So, inā hoʻolohe ʻoe i nā lola no nā, no nā wā i hala, mālama ʻia ka lola ma ka leo Hawaiʻi. Kekahi mau kūpuna, ʻano nui lākou. A no laila, hoʻolohe wau i ka leo ma nā lipine, a heluhelu pū, but koʻu heluhelu ʻana, ke ʻano o ka heluhelu ʻana, ʻaʻole hiki ke heluhelu a nui loa, a no laila, nānā wau ma nā mea liʻiliʻi, kikoʻī a ka huaʻōlelo hou. A, ʻo ia, kikoʻī kēlā ʻano hune, hune o ka ʻike, kēlā. ʻAe, he mea liʻiliʻi wale nō, a he mea nui. ʻAʻole hiki ke hoʻomaopopo ka moʻolelo holoʻokoʻa no laila nānā iho ʻoe, hākilo i nā mea liʻiliʻi. Pilikia. Hala ka, hala ka manaʻo nui iaʻu. Auē. Iaʻu e nānā ana kēia mau mea kikoʻī liʻiliʻi. Hala, hala ka moʻolelo nui. A, pilikia. He kikoʻī, a? Ua manaʻo, ua. Kikoʻī, e. Kikoʻī, ʻo ia lā. Huaʻōlelo hou kēlā. ʻAe. I kēia manawa, ua lilo ʻoe i kumu. Pau ka makahiki ʻekolu, a pau ka makahiki ʻehā, a laila ʻoe noi ʻia, ka makahiki ʻekolu, a ʻoiai ʻaʻole wau i i nānā i nā makahiki ʻekahi a me ʻelua, ʻo ʻo nā hua, nā helu o ia mau makahiki, ʻaʻole wau pono i kēia mau helu. A mamake wau e e hoʻomua, holomua ma ka ʻike. A no laila, ua ʻike wau, a ʻo Noʻeau ke kumu i ia makahiki. A ua hele wau a i mua ona me ke noi aku inā ua hiki iaʻu ke komo pololei aku. A, a no laila ua kūkā kamaʻilio māua, a paʻa koʻu leo ma ka, ma ka lola i ia manawa. Ma hope pilikia ʻo ia, inā ua, inā hāʻule wau ma ka papa, a nīnau ʻia ʻo ia, E, no ke aha ʻoe mea i ʻae ai kēia kanaka e komo ai ma kou, e komo ma kāu papa? So, paʻa koʻu leo ma kona lipine, a ʻano lōʻihi ke kamaʻilio ʻana, a ʻōlelo i ka hopena, ʻōlelo ʻo ia, a ua lawa paha kou mākaukau, komo mai nō. So, mahalo nō. ʻAe, no ka mea, ʻaʻole pili loa kēlā mau papa ahiahi i nā papa o ke kulanui. Kahi manawa, Ma hope iki ka poʻe haumāna. Kekahi manawa, ma mua loa aku lākou o nā haumāna i hele i ke kulanui ma muli o ka ʻiʻini, no ka mea, ʻo ia ka. Well, ʻano pōmaikaʻi a, pōmaikaʻi wau ma muli o ko Lale hai ʻana iaʻu a ia hana. Ma ia hana, no, no ka nui o ka heluhelu, ua hele a ʻano maʻa, but ʻaʻole wau ʻike he, he lula kēia. He lula ka mea, he lula ka mea. He mea āu i ʻike ai, ʻo ia wale ia. E. So, ma hope, hōʻike maila ʻo Noʻeau i, i ka haʻawina, hōʻike, kākau ma ka pepa ʻele, a ʻo kēia ka mea hou o kēia pule. A, e, ua ʻike wau i kēlā ma mua. Mau manawa koʻu ʻike ʻana i kēlā mea. Uh, but ʻaʻole wau ʻike he lula. And he inoa ko kēlā me kēia lula. Wahi a kahi poʻe, no ka mea ʻaʻole hoʻohana ʻia e ka poʻe a pau, akā. ʻAe, ʻae. Well, ma ka haole he loaʻa ka, ka inoa, a ma ka Hawaiʻi, mau ʻano inoa like ʻole. ʻAe. I kēlā poʻe puni kapa inoa. ʻO ia lā. A me Noʻeau ʻoe ka makahiki ʻekolu a me ka makahiki ʻehā? Well, makahiki ʻekolu, a kau mua ʻo Noʻeau kaʻu kumu. A ma hope mai, ua hoʻomalolo ʻo ia no ka hahai ʻana i kona pepa. ʻAe, hoʻomanaʻo wau. Ka kākau ʻana i kāna pepa kēkelē. A no laila, ua hoʻomaha ʻo ia hoʻokahi kau, a komo wau ma ka papa a ʻIoliʻi ia kau. A no laila, kau ʻelua ʻo ʻIoliʻi ke kumu. A puka ʻana o kēlā kau, ma kēlā kau, a see, ʻano poina wau ka wā i pilikia ai ma Hilo. Ma hope. Mai kinohi. Oh, no, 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 ma mua, ma mua o ko... Ha, kolohe mai ʻoe. Ai pilikia. Kēlā E pana e, he pana e aku koe. ʻO ia lā. No, no, ma mua o koʻu hoʻi ʻana i ke kula nui, pilikia ma Hilo. Yeah. Me ke aha ke ʻano? ʻO kēia mea ma ka lolo. Oh, kēlā, ka manawa e ʻupu ai kēia, oh, uh, kupu ai kēlā pilikia i loko o ka lolo. Ah, ʻo ia. So, ma hope, ia manawa, hana ana wau i ka wāwahi hale, ka pena hale, kēia mau mahele. ʻOiai ʻoe hele ana i ke kula, ua mau nō kāu hana ma, ah. Kula ahiahi wale nō ia manawa. Ah, yeah. So, ma hope, pilikia wau, manaʻo ana wau, ē, inā hoʻi wau i ka hana, ʻano, ʻano makaʻu wau no ka mea, ʻaʻole hiki ke ʻike pono, eh? So, ʻoiai, hana, hoʻohana wau i nā mikini ʻoki lāʻau a kēia mau mahele. Weliweli kēlā ʻano. ʻAe, a ua manaʻo wau, ʻānō, ke, well, mahalo iā ʻoe ke kapa aku, ke kapa mai a he ʻōpiopio wau, but i ia manawa, manaʻo ana wau, ah, ke ʻano ʻelemakule mai nei, pono paha e, uh, e huli i ʻoihana hou. So, ʻo ia koʻu kumu uh, i mea i hoʻi mai ai ke kula. Maikaʻi ua pono ai. Ua pono nō kāu hana i kēia manawa. He aha kēia? Kala mai kēia kelepona, e pilikia nō, ʻaʻole hiki ke pane ma kahi lumi aʻe, no laila, ma loko nei e pane ai. E ʻano mea. Hāiki ʻē kēia lumi. Hoʻomanaʻo ʻoe ma mua. ʻAe, ma mua. Poʻe hoʻolohe inā ʻaʻole i komo mua ma KCCN. Ma mua, ua nui kēia keʻena o mua, akā ua hapalua ʻia. Ua ʻaʻole wau i ʻike ē ʻo kēia ke ʻano ka hana. Kū ʻoe a ʻaʻole hiki ke noho a ma ka hana. Penei, penei, kū wale, ʻelima hola kahi manawa, ʻeono hola. Pono e nui ka uku a kū ʻana ma nei. ʻAe, pono nō. He hana nō kēia. ʻAe, no laila, ʻehia āu papa i kēia manawa ma ke kula nui? Well, kēia manawa, a. Papa e aʻo ai. A, ma ke ʻano he kumu a i ʻole. Ma ke ʻano he kumu. A, ʻelua aʻu papa kēia manawa, a, ʻo kekahi, ʻo ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ʻekahi ʻole ʻelua, a ʻo kekahi papa kālai ʻōlelo, a ʻo ia hoʻi ka linguistics, a, ʻekahi ʻole ʻelua. A he GA wau ma lalo o kēlā māhele. He aha kēlā GA? A, he, he graduate oh, assistant yeah. kēlā. Yeah, yeah. A, lawa nō. ʻO ke kakali nei kahi ma ke kelepona. E oh, well, ke kani. E, kēlā mau hana a he mea e, e, e pono ai ka ʻohana, no ka mea pono e loaʻa ke kālā. But mahalo nui nā, nā mākua honouai ka ʻae ʻana mai iā māua ʻo Lilinoe a e komo ma kēia māhele, no ka mea, ke ʻole lāua, ʻaʻole hiki, ʻeā? A, a no laila, ma muli o lāua, hiki iaʻu ke komo aku ma ke kula. Yeah. Oh, he mea nui nā kūpuna. Mālama i nā keiki, nā moʻopuna, ke hoʻi nā mākua i ke kula, hele i ka hana. Paʻahana nō. Na lāua e mālama iā Kumuhonua. Oh. ʻO wai ʻo Kumuhonua? Kala mai ʻaʻole i ʻike. ʻElua aʻu keiki, ʻo kekahi ʻo Laiana, ʻo ia ka mea aʻu i kamaʻilio ai ma mua, a kona komo ʻana ma ka Pūnana Leo, a ma ia mana, kēia manawa, aia nō ʻo ia ma Waiau, a. Papa ʻehia? Papa ʻekolu. ʻEkolu, yeah. A ʻo mea, Like nō, like ʻo ia me kaʻu keiki kāne. Kāu keiki, hoa papa nona. ʻAe, pololei. A ʻo Kumuhonua, ʻo wai kēia? A ʻo ia ka pēpē. A e. Ua ʻane piha ʻelua makahiki i Mei e piha ai ʻelua makahiki. ʻAʻole au i ʻike iā ia kēia lā ma Lanikuhonua. I laila ʻo ia? ʻAe, i laila nō. A ua paʻahana holo ʻiʻo ʻia nei kēia, ʻaʻole au i ʻike. No, ʻaʻole. Kona ʻano, kēia manawa. I hele. ʻO ia. ʻAe. Me he laiana liʻiliʻi, ʻo laiana ʻekolu kēia. ʻAuē. Piha ʻeu. Kū nō. Kaulana kāu kāu keiki mua i ka ʻeu. ʻEā, ka holo i ʻō i neʻi inā ʻelua keiki ma ka hale. E wīwī ana ʻo Lilinoe i ka holo i ʻō i neʻi. Mahalo nō ʻO ia iā kāna hana Lilinoe. maʻamau paha ma ka Pūnana Leo, ʻeā? I ka Pūnana Leo aku nei au, Pōʻahā. ʻO ia. Ua hele wau a alakaʻi i kēlā polopeka i kipa mai mai Papeʻete mai. He wahine ʻōlelo Tahiti, ʻo Luisa. Ua launa paha ʻolua. ʻAe, ua launa nō. He Ua launa kumu ma ʻo ia ka. ma ka ʻōlelo hea ʻolua i launa ai? Well, ma ka ʻōlelo haole. Oh, pehea kāna ʻōlelo haole? ʻAʻole wau i kamaʻilio me ia. Well. ʻAʻole, ua mea mai ʻo ia, ʻAʻole ʻaʻole like me maikaʻi. kāu ʻōlelo haole. ʻOkoʻa iki paha. Mea mai. ʻOkoʻa nō, he, he loaʻa nō kēlā, he aha ka pila huaʻōlelo, a pualono, ʻo ia ka accent. Ah, ʻo ia. No ka mea, ʻo kāna ʻōlelo mua, he ʻōlelo Tahiti a, ka lua o ka ʻōlelo, he ʻōlelo Palani. A ma hope mai, I think, ʻo ka ʻōlelo Paniolo. A laila ʻo ka ʻōlelo ʻAmelika, ʻeā. But mākaukau, mākaukau nō. Ah. No ke aha ʻo ia e hele ai i Pūnana Leo? Hoihoi loa ʻo ia i ka Pūnana Leo no ka mea kōkua ʻo ia, ua he kumu ʻo ia no nā kumu ma Papeʻete, ma ke kulanui, a kōkua ʻo ia i nā nā ʻano Pūnana Leo ma laila. A ua hoihoi ʻo ia i ke kamaʻilio ʻana me Kumu Lolena, a ua hoʻokipa maikaʻi ʻia. ʻAe. Mahalo wau. Ua nīnau akula wau iā ia, a pehea ke ʻōlelo Hawaiʻi ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi? Hiki iā ʻoe ke hoʻomaopopo? A ʻae maila ʻo ia, hiki nō, ma nā mea nui a, ʻaʻole nā mea a pau, but hiki nō. ʻOi aʻe ka hoʻomaopopo ʻana o Lolena mā i kāna ʻōlelo. ʻO ia. Manaʻo wau, ʻeā, ka, no ka mea, aia mākou, ʻo wau kāna mea unuhi. Haʻi moʻolelo mai ʻo ia, a laila, haʻi hou aku wau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a mea mai ʻo Wehi lāua ʻo Lolena, ah, ʻo ia kaʻu i manaʻo ai, ʻeā, ʻaʻole naʻe ʻike pono. Me he mea lā, inā he, he mea hoʻomākeʻaka, ʻaʻole lāua ʻaka a hiki i koʻu hōʻoia ʻana. Hoʻolohe wale iā ia me ka ʻike ʻo kēia paha kāna i ʻōlelo ai, a laila i koʻu wehewehe ʻana, a ka hoʻi lāua me ka ʻōlelo, ah, ʻo ia kaʻu i manaʻo ai, ʻaʻole naʻe wau mamake e ʻakaʻaka inā ʻaʻole pololei. So, pēlā, pēlā wau kahi manawa, ʻōlelo mai kekahi kanaka ma, ma ke ʻano hoʻomākeʻaka, mau hola ma hope mai a pū ka ʻaka. Pū, ʻae, ʻo ia ke ʻano. A ua nui kona mahalo i ka hana nui a nā kumu, me ka hana maikaʻi a nā keiki. Ua hoʻokipa maikaʻi ʻia. E. Well, maikaʻi kēlā wahine, ua, ko, ko māua wahi i, i launa ai ma, ma kēlā ʻaha ka, kūkā, ka hana kālā no ka Pūnana Leo. Oh, oh, maikaʻi. Noho ana ʻo ia me ʻIuliʻi a, a, aia lākou ma mua pono o mākou. A, noho ana wau me, e. Ua hoʻomanaʻo ʻo Lilinoe i ka launa ʻana o Lilinoe me ia. Mea mai ʻo ia, a ua launa paha ʻoe i kaʻu kāne ʻo Laiana a kamaʻilio iki lāua. ʻEā. A, ʻo ia. ʻO ia nō. Hoihoi. Nani ka, ka hana ma laila. Nui kāna, kāna mau nīnau. Ua pane maikaʻi ʻia, hōʻike ʻia nā, nā ʻano haʻawina me nā hana a nā kumu. He mea hou kēia, ʻeā, kēia ʻano kū, kula kamaliʻi ma Tahiti. ʻAe, mea e komo ka ʻōlelo. ʻAe, no ka mea, ʻano kānalua ka poʻe Tahiti, mau nō kēlā manaʻo o ʻano pohō, hoʻouna i nā keiki i ke kula ʻōlelo Tahiti a pono e hana ma laila no ka mea ʻaʻohe kōkua mai ke aupuni, pono ka poʻe mākua e hana a pēlā aku. ʻOiai naʻe, paʻa ko lākou manaʻo ʻo ka ʻōlelo Palani ka ʻōlelo kālā. Ua ʻo ia mau nō kēlā ʻano manaʻo ma neʻi. ʻAe, ʻae, kou like. Ua manaʻo au e kono iā Luisa e hele mai i ka Leo Hawaiʻi, hoihoi paha kēlā ma ʻaneʻi. Hoʻāʻo ʻolua. ʻEā. Ma ka. ʻōlelo, ʻōlelo Tahiti ʻoe a hoʻāʻo ʻo ia ala ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Hoihoi. Hoihoi nō, he kumuhana hoihoi. ʻAe, i ʻike ka poʻe hoʻolohe, kēlā ʻokoʻa, ʻeā. Maikaʻi ʻo ia, kēlā wahine ʻo Luisa. Ke ʻōlelo ʻo ia maopopo iā ʻoe, maopopo koke. ʻAe, maopopo, ʻaʻole maopopo koke, akā, hiki ke ʻike he, he, he mea mānaleo a i ʻole ua aʻo nui ʻo ia i ka ʻōlelo Tahiti. ʻAe. ʻAno maʻa paha kou pepeiao no ka mea he. Maʻemaʻe kāna ʻōlelo ʻana. ʻAe, ʻae, he nani. He ra, a me ka, me ka P a. Ua ʻōlelo wau iā ia, ʻoi aʻe paha ka hoʻomaopopo ʻana a ʻoukou poʻe Niʻihau ma mua o ka poʻe haumāna, ka poʻe i hānai ʻia ma kahi ʻē. ʻEā. Well, ʻo ka poʻe haumāna, pilikia ma nā ʻōlelo a pau, a. Lawili ka manaʻo ke kani kahi mea hou. ʻO ia mau nō koʻu ʻano pilikia ka hoʻolohe ʻana iā Mrs. Lindsay kahi manaʻo, hala kekahi mau manaʻo. No ka mea, ʻāwīwī ke ʻano o kāna ʻōlelo. A ʻaʻole ʻo ia noʻonoʻo ma mua o ka hoʻopuka ʻana aku, ʻo ia ka ʻokoʻa. ʻOkoʻa kona, me he mea lā, aia, aia ʻo ia ma kekahi ala, a eia wau ma kekahi ala. ʻAʻole e mea hui kēlā. But, hoʻāʻo wau, a. ʻAʻo ia. And, ʻoiai ua ʻano lōʻihi ka launa ʻana, ua hele a ʻano maʻa i kona leo. Yeah. A ʻo ia ka ʻōlelo a kaʻu poʻe haumāna kau mai nei kekahi. ka mea, ka manaʻo. Holo nō kēia hola, ʻeā. Na nā, pau iho nei ka hoʻolauna wale nō, ʻakahi nō a ʻike he kumu kēia pea, pehea ʻo ia i hiki mai ai kēia kūlana kumu a hala ka hola. Oh. ʻAe, ʻano nui, nui moʻolelo. Kēia mau kau iho nei, ua aʻo ʻoe i ka papa makahiki mua, akā he papa hou kāu i kēia kau e hiki mai ana, ʻeā? ʻAe, well, ʻo ia ka manaʻo. ʻAno pilikia ʻo Mānoa. Papa kālai ʻōlelo. ʻAʻole. He papa hou. He papa ʻōlelo Hawaiʻi no ka hoʻolohe ʻana i nā nā lola o nā kūpuna a me ka palapala aku i kēlā mau leo. Hoʻāʻo i kēlā papa. Nui ka leʻaleʻa. Me aia wau i laila komo wau i kēlā papa. Kōkua wau iā ʻoe. Mahalo. Nui ka waiwai ma laila me ka hoihoi. No, pau iho nei kahi haʻawina a kaʻu poʻe haumāna, ua hāʻawi au i ka leo o kahi kupuna o Aunty Lucy me ke sobe. Ma ka līpine. ʻAʻole maikaʻi loa ka līpine akā lawa ka maikaʻi. ʻAe. ʻAe kēlā ʻanake. ʻAe kēlā ʻanake. Ua hala ʻo ia ʻelua pule aku nei. No laila, i, i hoʻomanaʻo, a i hoʻomanaʻo nona, ua manaʻo, oh, maikaʻi, no ka mea, ua haʻi moʻolelo wau iā lākou ma mua, pili ana i kēia. A hoʻolohe lākou, a ua namu helu ʻekahi lākou, a kahi pilikia o lākou, a ʻoi aʻe ka, ka nui o ka hana ma muli o ka maʻa ʻole i kēlā hana. Ka nui o lākou, ua hoʻomaka wale mai kēlā kani mua e kākau iho. Me ka hoʻomaopopo ʻole i hea ana kēia kamaʻilio ʻana. Ua ʻōlelo wau, inā hoʻolohe ʻoe i kēlā mea holoʻokoʻa hoʻokahi a ʻelua paha manawa, A laila, i ka hoʻolohe ʻana, kākau wale ʻoe i kāu e lohe ai, no ka mea, e maopopo ana a hiki ke mahuʻi i hea ana kēlā ala. Pono wau kahi haʻawina i koʻu wā haumāna. A ka, ka mea, ka mānaleo ma kēlā lipine he kanaka Niʻihau, a ua paʻakikī loa ka hoʻolohe, ʻakaʻaka wale au. Ke aumoe, kulu aumoe, aia wau e hoʻolohe mau, hoʻolohe mau, ʻakaʻaka kaʻu wahine iaʻu no ka mea, ʻakaʻaka wau me kēlā lipine he Ma loko o ka leo ʻaka ke haʻi moʻolelo nei kēia kanaka. And ʻaʻole i maopopo iki kahi mea hala wale. Pā mai ana ka makani. Well, ʻano, ʻano like kēlā me ka palapala. Koʻu heluhelu ʻana i ka palapala. Nānā wau ma nā analula nā mea kikoʻī a, a pēlā koʻu hoʻolohe ʻana i ka leo. Hoʻolohe wau ma nā mea liʻiliʻi a hala ka moʻolelo. Maopopo iā ʻoe ke ʻano o ka puana ʻana o kahi huaʻōlelo, ʻaʻole naʻe ʻoe hoʻomanaʻo ka manaʻo nui o ka moʻolelo. Mahalo. Pilikia kēlā. ʻO kēlā ʻano hākilo. ʻEā, kēlā ʻike hākilo. Kīʻei a hālou. ʻO ia paha kou poʻe. ʻO Hālō ka inoa, ʻeā, kīʻei a hālō nā akua o kekahi mea, poina iaʻu ke kūlana. ʻO ia paha kou akua e hoʻomana ai. ʻAʻole. Eia lā, he mau minuke pōkole i koe, he wahi manaʻo kou e hoʻolaha aku, hōʻike aku ai i kou manaʻo i ka poʻe haumāna e mamake ana e lilo i kumu, o ka poʻe mamake e hoʻokomo i nā keiki i nā kula kaiapuni? E, well, kekahi manaʻo, maikaʻi nei loaʻa koʻu hoa, hoa papa ma ke kula inā komo mai kekahi Hawaiʻi hahai mai ana i koʻu ala ma ke kula kālai ʻōlelo, no ka mea, ʻano mehameha. Loaʻa nō, loaʻa nō kekahi poʻe i hoihoi i ka ʻōlelo Hawaiʻi, but ʻaʻohe Hawaiʻi ʻeā ma laila, a ʻo wau wale nō, and ʻaʻohe loaʻa koʻu hoa walaʻau a i nā pilikia wau a e a mea, kaumaha ka naʻau. Inā loaʻa kou hoa ma laila, hiki nō ke kamaʻilio, ʻeā? A no laila, maikaʻi nei komo mai kēia poʻe Hawaiʻi ma nā kula holomua. A loaʻa ke kēkelē mua, a laila, hoʻomau aku ma ke kula mūʻā, a ma ke kula kauka paha. Pono lākou e hoʻomaka ʻānō, inā e lilo ana i hoa hele me And loaʻa, loaʻa nō ke kālā kōkua mai Kamehameha mā. Hiki nō ke loaʻa. Kēia mau lā, ʻano nui ke kālā hiki ke ʻae ʻia na ka poʻe Hawaiʻi e komo ana i ke kula. He kūpono, he maikaʻi. Well, mahalo, mahalo kou kono ʻana mai iaʻu. Ka mahalo iā ʻoe. Mai. Ua kono ʻia, ua kono ʻia ʻo ia i ʻOkakopa. ʻAe. He iʻa kēia e holo ana i nā, nā wahi papa ʻAno haʻalulu. Hohonu. ʻAe, ʻae. Aia koʻu mea, mea kāhiko mai nei ma nā lole maikaʻi a kahi ʻumiʻumi a kū ana wau i ka lēkiō a hele a pīhoihoi. Oh, waiho, waiho. A i kēia manawa ua hele a maʻa hiki ke hoʻi mai kahi lā a pau kēlā ʻano kapalulu. He manaʻo koʻu e hoʻomaikaʻi aku i nā puʻukani i koho ʻia, o e koho ʻia ana i kēia pule no kēlā makana hoʻohanohano nā Hōkū Hanohano. A iā ʻoe e ke aliʻi Laka Maikaʻi. Laki maikaʻi iā ʻoe. ʻAe, ʻae. Ke aliʻi Joy, Keahonui Kahakalau. Keahonui mā. ʻEā, nui nā hoa. I laila ana ʻolua? Ke ʻalohi. Kēia Ke ʻalohi, ʻaʻole loa. ʻO, um. Nāmaka Hassan. ʻAe. Mahina. No laila. Mahina mā. ʻAe, hoʻopōmaikaʻi iā ʻoukou. ʻOukou a pau. ʻAe. A me ke aloha, a hiki i kēia pule aʻe. ʻAe. Aloha. Aloha aku nō kākou.